volume. Yang tadi minal. Kita pakai mic saja. Pakai efek ya. Cari efek.
Oke, kita review gitar lagi ya. Kali ini ada dari Difergio, ya, custom lah, custom. Tapi mulus, bahan bagus, ini ya. Sudah disetting, tidak melengkung ke depan ataupun ke belakang. Ini senarnya udah baru ganti, baru tadi pagi. Ini humbucker ya. Ini ada volume. Ini ada tone. Ini bridging, switchnya ada 3, neck, middle, sama bridge. Masih mengkilap bos, masih mengkilap. Nah, cuma ada dinding sedikit, lumayan. Kita review belakangnya. Bentar, susah. Gimana? Set. Review belakangnya. Di sini ada biasa ya, kelistrikan dan pel. Untuk belakangnya ada. Ini bagus bahannya ya, lumayan. Mahogani sama dan black nih, lumayan. Terus masih mengkilap push. Ini naik belakang ini, perhatikan kayunya bagus ya. Perhatikan, takut ada yang retak, gak ada ya. Seperti biasa kalau ada yang tahu barang pasti merhatiin naiknya. Ini aman bos naiknya. Ya, ada gayarnya ya. Bahannya lumayan, serat kayunya kelihatan. Coba kita lagi bos. Oke. Sekarang kita review soundnya ya. Barangkali ada yang minat, boleh ini dijual. Agak mahal ya, sesuai dengan keadaan semulus ini saja. Tapi sudah diuji coba, itulah disetting, udah diapain daripada mulus-mulusnya belum di setting ribet kan gitu. Oke, kita cek sound.